Bana nyama wanyi. Wetu awu, jina dianyi Franck Ciola. Ndi mufuatudi wa kalanda a musenga wa bindidimbi mu bitaatshi wa dipoku. Ndi mu ditunga dia Kongo wa mungalata, nangananga mu Kasayi. Ndi muenza tudiomba etu mu tuipatshila etu. Kuzanjika ngikadilu ya Baluba, kuluisha bundu bua muakulu wa Tshiluba, kumanyangana Baluba bonsu pa kuikala bamue, kuambuluishangana tuetu bonsu. Lumonu lua tudiomba etu ndua kuambuluisha Baluba bonsu badi bamuangalaka buloba bujima bua tuikala pamue ne ngikadilu ya kuetu bua kubenga kuhua moyi kuetu kundela. Kuetu nku Kasayi, mu polovensa wa Kasayi kakudi bitala bidianza kusama. Polovensa eu udi munkatshi mua ditunga, mukosolola katshia ku tshidimu tshia 2015 mu bitupa bisatu, Kasaï-Oriental, Lomami ne Sankuru. Badi muomu bua bia pa 60 mbaluba badi ne ngikadilu imue, muakulu umue ne muji umue. Polovensa wetu mmubanji mu diama, fer, malachite, kadi badi mu polovensa eu mbalanda, bapela, batshiaya bena Kongo bonsu ku bulanda buabu. Bionso ebi mbifumina ku bulombodi bubi bua kale, lukota ne kubenga kumueka kua mbongo. Ki bualu kayi bena Kasayi mbamuangala. Mu ndongamu yetu tudi tuakula bua kutanta kua bena ntanda ne nsombelu muimpe mu Kasayi mutoke, Kasayi ka kudi bitala bidianza kusama. Katupa ketu ka buloba kadi kaya mvula kengelela. Ndi ngenza documentaire, ndongamu ya ngikadilu ya kuetu, bia kuseka, sendema, ngumu anyi maluba mu muakulu wa ku dibela, tshiluba tshia bankambua, malongesha mu manayi, mianda ya lelu lelu anyi mapiamapia ne mianda kabukabu idi yenzeka kuetu. Franck Ciola wetu ntudiomba tua haluntandala mu YouTube. Tudi dijinga ne dikuatshisha dienu. Franck Ciola wetu ntudiomba tudi tukunguila mu Kasaï Oriental bonsu pamue bua kuzanjika kuetu kakujiminyi. Muamba baluma muamba bakaji. Franck Ciola wetu bonsu. Jofas, Logos. Afrika tusambile Ninja mema ja wenu wachibijilu balansa moshindu mongo jalo akaza kuimba Nyonyo muchiwidolo mana bena soka Papa muntu luma muntu nalo kujuma na papa hanyuma alo kujenza bunzabi Chimogu pamoi ya fanga wetu chola Franga wetu chola. Beta masas Beta lisusu Bare bajalu Bare bandeko Bana cham Bena musimisa Balala wangata Bena bakwaja Efacez ça c'est. Bana mama yemu. Longue histoire. Wamukala kota Freddy Blablos Lele, lele, DJ Ani dile. Kulumba bana kwa Lele, Mabonshin lele, Sambio DJ Ani dile. Freddy Lemela Shiba vugai, shiba vugai. Takalula Mochi wa dollar dile. Sanga chola nguyo Shiba vugai, shiba lele. Mochi wa dollar dile. Lele, lele. Fabien Mutombo dile. Lele, lele. Baba dile. Shiba vugai, shiba vugai. Mochi wa dollar dile. Shiba vugai, shiba lele. Mochi wa dollar dile. Wamukala sante samuna Lila Kijani ulala Kijani ugaji ulweyi Kijaba baba kuluga mochi wa maja Baba baba kuluga mochi wa maja Chibeleza nyulala Miganyi ugaji ulweyi Tuma mboma mwana wa papa mboma. Mama baba tula wala Nitoko. Mama baba tula wala Maison Fati. Maison Fati wa mama. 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 Yeah, yeah. Yeah, yeah, my. Yeah, yeah, my. Sije bafungi banda bagan. Sipelasa bafungi banda bagan. Wabagwanga bafungi banda bagan. Sipelasa busabu wanyi bununga nayi. Wabagwanga wanyi bwema bagai. Sipelasa wanyi bwalugai. Nganyere meiba ya ya balpo. Rokunakuangatimanya. Oh yes. Yatimeleza jimwe mabagai. Machichi mwe mabagai. Wandale lukubala ndimalu tende timeleza. Je mara mudi Yesu. Mwana Timeleza mara mudi Yesu. Mwana mwana Timeleza mara mudi Yesu. Mwana Timeleza mara mudi Yesu. Bana bahuyachilo. Mara mudi Yesu. Idrisa mugodi didila. Mara mudi Yesu. Mwana Timeleza mara mudi Yesu. Hey, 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 hey. Mwana nakala mwaka sanga jikubia munae Chinanga Fana jila munye batu buwe Kajawa kama na kaka na moyo Nikoka bewa tatu Lufulu abutela chawumba kujila kwai Womuye nade muye mwabakai Nikowa tatu Lufulu abatu ufa muna kujila Chinanga Lufulu abu wokusomba bakwembikila nawo Chiteteka shaba kashimo manongo wa mikolo Nuwela mugwanga wabenga kabunji Wagwanga wayeba benga kuna Grand chef wabagwa Lwana chef kabeyanga shama Mwatata mwena kayeba bajinana kabena balanga bwena Jampola mboma kubagwa tumba mubashi Yimba jabu baba kagime Chibele sabagwanga wunji mushemba mushimela baba Yatipe. Bayamba kashijibo mundala mubisambe Jengushangeza mukulu Nasaba kuteyingi lukama bakuma basangana bakajijibo Kuloka musene Bakobune muyikoma Ichile muyikwenda mukontana Lufula buwandombela tata Niko wetu ungo kujila kwaye Chijebu kasawa tatu umba muna kujila Nino wela moyo wanyi Bukasawa tatu Chijebu tungo kujila kwaye Jiri mamu yimwa bakai Nwambila beye wa beye Mukulumpo unga kujila kwanye tambua Wokusisa mbolo kai Tambua kusisa nomwele moyo wanye tambwe Wokumbushimaye kubakwa Kwa bavenenga ndinesa mawesha Kwa bayilunga chivulu Efase sasa simabunduki. Betu abu Frank Chol ndi musobo wa kukorije kimbamba ni bakojila bonsu to nchisumbu cha bakojila manya ni bakojila badi matumba chitema likuli litumba dimwehela dia bena matamba divu ditwambwila miela bavu balo basika bilamba bikunza hamutu bambula miela bituha bya michi batukandika ne katuhichito kibwalukai hang'umvu biuvu mwamba mbumushinga bwani wulwa bwani bana balitunga bobu nkayabu badiakwila kata tuli tulonda bana betu abo bakali benda balomba lelu ni tuhingana tukenze mudimu bwalu bavumanipile kuvu bavu babatuma bwani benza bintu abi nanku bobo bina bana babakina matamba bakwaba bali anu munka chemu fami chitema ya lutumbu ujila bwatu ili mwabewu message a Ndi nkolesha mfumu wa ditunga ku muoyi bua kumuleja bua ne mukodila mmutua nyama ku mikolu. Midimu idi yenzeka. Wewe nkayebe udi mumona bungi bua bantu badi muaba eu ne mushindu udi midimu yenzeka. Midimu idi yenzeka nkasumbu ka bantu kamu ka mu bena matamba ke kadi kajudila miela ku bianza. Amanye ne, mukodila yonsu udi hanyima hende. Ndi ndomba bualu ndi diaspora. Mvita ya bungi indi nayi mu province muetu bualu badi bamba ne ndi diaspora. Mais ça fait 20 ans undi mu ditunga emu anu munkatshi mua mvita amu. Bualu bakubanda kabakusanganyi. Muntu udi wenda ne kondu ka muoyi wenda. Bu mudibu bidi bambanda nabi kabiyi bilelela to, ndi ngela bana betu lubilela, mbambila ne luayi tuikale hetu ba bungi batumona tule tuenza tutokesha kuetu, tuenza mudimu tuyisha kuetu kumpala. Message aa ndi ngatumina nangananga muana yonso wa muluba udi kua benda et puis ndi ngatumina nangananga muana wa bakodile. Mukodile yonso tudisuika tudienze tshintu tshimuehela tuluisha baluishi. Kudi bantu badi bajinga mua ku utiliser programme politiquement hadibu banduisha bualu mbamanye ne meme tshiena ngenza politique to kadi badi bela meji bua bungi bua musumba undi nawu badi bela meji ne ndi nabu mu course politique. Meme ndi nduisha bua ne programme ashala apolitique et non conventionnel. Dina dianyi ndi Chantal Kabangu Tshibola, ndi hanyi wa mu ditunga emu dia Bakodila mais ndi mu malu a developpement. Ndi presidente wa Fopacor, Federation des organisations paysannes du Kasaï Oriental, anyi nsangilu wa ba bidima bua muana wa muena Kasaï. Meme muine kedi muenze tshisumbu atshi ne ki udi mutshimanyina kabidi. Wekuningela tuasakidila. Tatu wetu awu. Wetu awu, papa wetu awu. Wewe udi mukodila nyi? Ndi mukodila 100% mukuna kudikasa. Kadi nuenu kanuluishangana mu nuenu nkayenu tatu? To, ki ntetu bonso bakodila badi baluishangana to kudi katuho ka bulaba kadi kikala mu bakodila kavua kabenga ne katuhitshi tetu bana ba bakodila bua kuenza mudimu bua kuluisha nzala munda mua ditunga to. Kadi nuenu nudi basanka henu ne tshiotshi ne tshia mudimu udi wenzeka eu anyi? Tudi ba bungi badi batua nyema ku mikolu bua kusanka natshi, tudi bahita bungi muabu tudi bimane tusanka bua se tutunguluja nzala ijika munda mua ditunga, bafuta muana wa mukodila dikuta kudi mbulamatadi ikala udia bua kuluisha bulanda ne nzala. Udi wambila mfumu tshinyi? Ndi ngambila mfumu ne atutangina ne mesu a lusa ne atutabalela ku midimu itutu tukuata, bualu mudimu uvua muditshiha kumpala kuetu bua ne nemfuta muntu yonso muena mudimu wa munda mua ditunga dia Congo dikuta dienda, kumufuta dikuta dienda bilondeshila ha mudimu udi bakuata. Ke hatudi basuminyina ku dienza dia mudimu eu, tuluisha nzala munda mua ditunga bu mudi mfumu wetu mutua nyama ku mikolo bua kuluisha nzala munda mua ditunga dia Congo, ke hatudi bamutue tu nyama ku mikolo. Tudi munkatshi mua mudimu kudi bana betu ditumba dimuehela dia matumba tshitema a bakodila didi dibenga bua ne katuenji mudimu to. Bua tshinyi? Bua ne katuyi mu buenda bulaba to. Bulaba buenda yeye udi ubenga nabu ne kanuena mua kufita aha muanenu kuenza mudimu to, bualu kanuena bampesha anyi makuta to. Bibikengela ne mfumu wa ditunga hadi utuma midimu kuabu, enda utuabanyina makuta bua kutusumba muaba wa kuenza mudimu anyi? Nanku ndi ndeja mfumu wa ditunga ne musakidila bikole bu mudi mutangila kuhenda ditunga dienda anyi mutangila koku musoko wende bua kuluisha nawu nzala. Nanku tudi tumutua mpanda, kadi dilomba kudi mfumu wa ditunga ndia ne, tuvu ne mabua mu ditunga muetu emu avua atudisha, avua atuvuadika, nansha avua mikala atuondohuesha. Tuvu ne madimi mu musoko muetu emu atuvua ne tutata nansha ku lukasu kadi matukolesha nansha mevu mutukadi nayi emu. Kadi tudi bambule bintu bionso abi, tudi bayesha mfumu wa ditunga bua aluisha nzala. Ela koku henda meji mimpe ani bantu aba bibu badila ke bindi muangata, udi utuenzela kuhetu tshinyi? Tshibidi, tetu badi munkatshi mua dikuata mudimu wende, atubandishile koku difutu, atangile bimpe ne katuena ne kua tetu didima, katuena ne kua tetu kabidi kutahilangaji anyi kutudi mua kuetela kabidi bintu to. Atuelele koku meji ani avua ngondo nansha ku ndekelu kua ngondo utuelele koku meji bua tumone mushindu wa kuambuluisha bakaji ne bana nansha kulonga kabidi tulasa ne tushala kabidi bena mudimu too ne ikalayi ne bua kushikisha mudimu wende. Mema ndi muana wa bakodile mu bena Tshimuanga. Ndi mumanye ne, akaba kadi bantu bimana benda buhula mabuaka ki muaba udi mujika mifuba ya banyi bankambo. Kadi ndi muitabije ne bajula benza bionso abi bua kutua mfumu wa ditunga nyema ne ku mikolo. Kadi ndi ne bualu ne bumuehele budi butamba kutonda ne ku muoyo eku. Meme ndi musue bua ne meme wewa yeya tushale bena mudimu mu sita wa ngwadi batufuta ku ngondu bena mudimu bamanyika kadi bantu bani mala bani ndayi hambele atshikidilela bubi ndi musue bua ne tuikale bena mudimu. Meme dina dianyi ndi Gabriel Kalubi wa Mpiana kuambidi muntu. Tudi mu bulaba bua bakodila tshintu ntshila bua mukodila yonso musanga ntete. Malgre muanetu muele udi udirebele bua kubenga ne kenda katua ka bulaba ka bena matamba au, tudi tujinga ne mbulamatadi ngayende endela muaba au bua atuesha place wanyi tuhita muaba au ne budimi batana kuetu ku mutu kua ditunga kutuyayi bua kuenza mudimu wa bianza udi wambuluisha ditunga. Tudi bitaba bionso bidi mfumu mutuambile bualu bua tudi babanga mudimu wa diula mabua atutu tudila, madimi atutu tukuata matala tuheta biomba bia kulongeshisha bana betu bionso tudi bamuhesha nabi bua kubiuwila mu bulaba. Kadi tutulomba ku tshituwa tshia difutu yenga yenda atuelela meji mu mutudi batubikila tudi ba saisonnier bumbusha ku tshia ba saisonnier batuangata ku bena mudimu matricule avuluka ku ditunga edi katuena kutudi mua kuya to nansha diloba dia ku mayi kadienaku to mukoshi wa no udi wenza mudimu ya saisonnier ntshinyi ah saisonnier mbamba mu tshikondo tshikesa katshiyi ni ngontra muenza to Tshiya ndambu tshikajika ki saisonnier adi mitshiayijika mudimu webu wenji bishi wajiki tudi tujinga ne tuikala bena mudimu katukadi ba saisonnier to ah bienze bu journalier. Je demande à soutenir un journaliste, il s'appelle Franck Djola. C'est l'unique que nous avons dans l'espace Kasaï. Numéro na ye eza wana, bobengaka ye. Vous les Kasaïens de Baluba qui avez beaucoup d'argent, vous qui vous tapez la poitrine, mikolo nyonso bayemba bino na ba nzembo. Balingi balakisa bino Kasai epa na bino nini eza kuna? Est ce que vous etes fier reellement? Batu balanda bazwa numero ya Franck Ciola botindela ye mbongo, botindela ye materiel, botindela ye nyonso bwana mobali oyo azosala musala ya makasi. Regardez le Kasai, regardez quand vous prenez 10.000 vous donnez un musicien pour que ayemba yo olingi osala nini? Là c'est chez vous, là c'est le grand Kasai. Tous les grands professeurs que je viens de citer, c'est là chez vous. Qu'est-ce que vous faites? Vous allez passer tout votre temps à soutenir un homme qui n'a rien fait pour votre pays? Qu'est-ce que vous voulez réellement? Bena Kongo wayayi, bena ntanda baluma ne bakaji, ebu bualu mbuenu. Easypack ng'agence wenu wa dituminangana mabuki ku mazuwa a mayi. Agence eu udi usanganyibua ku Dallas, mu Matunga Masanga a Amerike, mu tshimenga tshia Dallas. Badi banuambuila majitu enu onsu, nansha mashinyi enu, babifikisha ku Kinshasa mpuila mambu, nansha mu tshimenga tshia Mbuji Mayi, ku Tshikapa, nansha ku Kananga Malandi wa nshinga. Bionso ebi mbua kunupepejela diambuluisha bana benu badi mu Kasayi, badi ku Kinshasa nansha miaba mishilashilangana mu Kongo wa mungalata. Easypack udi unukuatshila mudimu kumbukila ku Dallas ku matunga masanga a muana wa muena Amerike. Etshi ki tshikondu tshia bobumua bua bena muntu ba mu kalaba kamue bua kujula Kasayi. Bintu bienu bionso bia kupana bu mudi manga a londapu, biamu bia kudima nabi, mashinyi anyi tudiendelandela ne bikuabu, badi banuambuila bintu ebi nunku kakuyi lutatu to, banutuadilabi pankabi, tuamba ne, banutuadilabi lukasa bua Etats-Unis, Canada, France, Londres, Paris ne bimenga bikuabu bia mu France. Netutuadija mudimu mu ngondu muisambombu ne ngondu wa muanda muteketa. Dilongololayi, bualu tudi tunuenzela mudimu mowela bianza. Bikilayi tatu Kadima Alex ku nomba eyi, kusangisha, umua, kashonyi, 214, kashonyi, 631, kashonyi, tshijengu, 840. Easypack, kumpanyi wenu wa sur. Wa kubenga Easypack mmuloji wa dilowa. Buetu tuetu bonso, majitu etu badi batuambuilawu anu kudi agence Easypack. Kumbukila ku Dallas mu Etats-Unis too ne ku Kinshasa mpuila mambu, mu Mbuji Mayi wa Balengela, tshikapa tshia Mansamba ne Kananga Malandi wa kujinga. Easypack, agence wetu tuetu bena Kongo.